Snelveriði, ég var hér, flugismiðinni. Í þetta skipti ætlum við að hýta laxaflugu sem að segja að séu nú orðin eiginlega klassísku þetta á Íslandi og þetta er íslensk fluga og er eftir meistara Kristján Gísla. Þetta er engin önnur fluga eftir en Kraflan eftir hann Kristján. Og Kraflan er orðin nafntogu fluga fyrir margar sakir. Þetta er hörku veðurfluga og við erum vel í fálmarana, þá notum við bara sama efnu í fransins á að nota í þetta sko svínshár. Þau er ég bara ekki með til og hef ekki séð í búðum fyrir okkur nýtara hérna í fjölda ára, þannig að við látum bara hana stilka, fjöðu stilka eins og við notum í fransins bara að duga. Þetta er ekki það því, það er fín þannig. Tvo undir og tvo yfir, cirka. Stendur nú í bókinni sem ég er með, hérna, menn noti bara, eigi bara að nota feðastilka, en ég veit að upphaflega var þessi fluga nýtt með hérna svínsárum, gráum einhvern veginn, eigi mann rétt. Það veit að hérna aðeins lengra, tóð í þetta. Svona. Og svo. Svona. Og svo klippum við náttúrulega sjálfsögðu fjaður, fjaðferðina hérna. Klippum við þetta hérna alveg uppið. Svona. Og látum þetta bara duga í sem sé þennan hluta af flugunni. Svo klippum við þetta. Þetta er í rauninni ekkit ósvipa fransis í uppbyggingu þessi fluga. Og mér nú grunar það þá sem hannaðan hafi nú. Það er nú haft fransis til liðsjónar. Aðeins að vita það. Næsta sem við gerum, áður en fyrir mig fjáður, alla fjáðurvinnina, það er að taka appelsínugula fjáður hérna og taka af henni hérna lengstu fannirnar öðrum megin og lengstu fannirnar hinum megin. Og nota þær í sem sé svona. Svona sem auka sett við fólmarana, þannig að standi fjáðurinn aftur úr henni. Gera þetta með hérna undir leggnum líka, þannig að hún verði með appelsínu gulu skoti eða hún er framaldið, þannig að þetta er ég er ekki dósipa á fransins þannig segi uppbyggingu og svo bara er þetta fest niður hérna þetta í burtu og svo þetta sem stendur svona hérna uppur þetta klippt í burtu fram. Svo fer að vandast málið, sko. Jú, setjum það kemur ávallt silfur yfir búkinn á henni. Við bregðum við hérna snöggvast áður en við förum í alla fjaðurvinnuna, en vinslan á fjaðrunum er bæði svona, það sem er mest krefjandi í þessar flugu og líka þess mér skemmtilegast, allt nema þrývættir að það er bara superskapur, vegna þess að við klippum svo fjaðrirnar á eftir þegar þetta er komið á. En það ásamkvæmt uppskriftinni hérna í bókinni að taka tvær til þrjár appelsínugular fjaðrir. Hérna, við erum með þær hérna. Og það er að festa sérna niður. Svona. Svo tökum við tvær hvítar fjaðrir líka. Þegar maður þær svona samsíða og festir þær niður. Einnig. Kraflan er margbúin að sanna sig í laxveiði. Þetta er hörku fluga og mér sé að það er til silungsútgáfur af kraflunni sem að ég get alveg nýtt ef eitthvað vill. Það eru flottar. Með kúluhaus og svona koma mjög vel út og hörku flugur í blekju. Þá er þetta svona. Og svo geymum við þetta hérna aðeins. Nú byrja skemmtilega heiti. Það er að vefja þessu, það er að segja öllum þessum fjaðurskúf hérna fram. Við prófa að byrja því að vefja þessu. Þetta eru tvær fjaðrir að til það, svo koma þrjár ofan á þetta. Stutt þarna inn hjá mér stoltið, það er allt í lagi.
Þá er þetta svona. Líklegt að hann fiski lax svona. Akkur ekki. Bomberinn veiðin og lax alls konar. Og svo fyrir þetta fara þessar þrjár hérna. Þessi er yfir hinar. Það er einnig hægt að vefja þessu öllu saman. En það er tóldið mikið mest upp að gera það saman. Þess vegna kýs ég að vefja þessu svona sitt í hverju lagi og vera að vikla tvinnana með svona jökkunum hérna í gegnum þetta alltaf að grípa stilkan á þessu og festum þetta hérna niður alveg pikk fast að við förum að gera eitthvað meira. Svo er allt í lagi af því að það fara alltaf einhverja fanir hérna undir. Það er að fara í gegnum búkin með sem sé nálinni til að ná upp í rauninni þeim fönum sem að fara undir. Þeir séu báða með noblerinn. Og það er hægt að snúa búknum hérna. Það fara hérna og greiða upp í rauninni þær fjaðrir sem að, eða fanir af fjaðrum hérna, fullt af þeim sem fara hérna til alltaf. En til þess að ná þeim tilbaka og geta fengið alltaf stand út og klippa þær, þá er þetta leiðin. Svona. Þá getum við klift þessar hérna tvær í burtu. Svona. Appelsínu hluti, guli hlutin er bara og nýtur. Eða búinn, en það má nota þessa hérna fjöður, stóru fjöðurinn í eitthvað annað seinna. Yfir þetta kemur svo ávalt silfur. Þó að sjáist nú ekki, þetta er frekar mjótt silfur sem ég er að nota. En enga síður, samkvæmt uppskrift. Þá erum við búin að festa það niður hérna. Og þá þurfum við sennilega að fara aftur aðra umferð með nálina í þetta út af silfrinu áður við fyrir að klippa. En klippivinnan er lang erfiðust í sambandi við þessa flugu. Þetta er tiltölulega, þetta er ekki flókin fluga í hönnun, ekki það er klippidæmi sem er lang svona mesta challenge í þessari flugu að klippa hana þannig hún komi svona með gulrótar lögum búk þó að það takist nú ekki alveg alltaf. Þá er þetta bara svona. Og nú getum við fara að gera hausnútin kláran. Þá að vera appelsínu gulur svo svartur haus á þessari flugu þannig að við getum búið til hausjána hérna og haft hann appelsínu gulan og skellt svo svartri hérna sem sé svartum haus framan á hana eða svartri hérna rönd. Þá er þetta appelsínu gulu hausin hérna. Gerum hausnút á hann. Svona, og svo kemur lakka á þetta náttúrulega sjálfsögðu eftir. Ég er hún að tvinna nummer 8-0 í þetta appelsínu gulan og svo fyrir svarta tvinnan þá bregðum við á þetta. Hann er nummer 8 líka og hann fer bara hérna yfir. Og þetta er samkvæmt bókinni akkurat sjá svona. Og svona. Þetta er svona næstuð í helmingur og helmingur. Og svo kemur annar hnútur á þetta. Og þá er norðin alveg eins og samkvæmt uppskrift. Það er að fá sem minnst af fönum hérna inn í hnútin. Þá er hausinn á henni klár. En flugan er ekki klár og við sem sé lökkum ekki tvinnunum búin að klippa. Annað væri alveg ekki gáfulegt. Það er hægt að klippa þetta á nokkra vegu. Svo aðferð sem hefur reynst mér best, það er að nota svona græju til þess að reynlega bara raka hárin hérna af. Þetta er flugbeitt, þetta er rakvélablað sem að er, og eins og við sjáum þetta klippir hárin alveg. En allavega alltaf að byrja með þá hefur mér þótt sjálfum alltaf bara þægilegast að taka þessa flugu bara með skærum. Og þá þurfum við að vera með skæri sem eru með sem sé nógu löngum oddi.
þessi ætti að vera það, þá byrja ég að klippa sem sé fyrstu umferð bara svona. Svo snýi ég þessu og klippi alveg eins og ég held hendina mér hérna með skærunum alltaf á alveg sama stað þannig að búkurinn verði í rauninni eins allan ringin. En svo þessi fyrsta umferð á klippingunni er svona. Það má vel vera að höfundur hafi notað einhverja aðra aðferð við að klippa en þetta er aðferðin sem ég notað og þið sjáðu bara hver afraksturinn að því verður á eftir. Klippum við þetta sem sé svona. Allar fanir sem koma sérna inn í tæri við skærin. Svona. Svo er ágætt. Þetta er fyrsta umferð í klippingu, svo er ágætt að ágætt að vera með sko busta eða eitthvað náttúrulega busta úr hárunum bara þeir eru að vinna með eða vinna með fanir og eitthvað svona sem er klift mikið og það fer allt út um allt. Það verður með busta til þess að átta sig á svona hérna eru fanir til dæmis sem standa. Það kom ekki við meira hérna upp úr þessu. Og það er alltaf eitthvað sem maður nær ekki í fyrstu umferð. En þá tökum við umferð nummer 2. Sem er þá förum við aðeins í það nær búknum. Og aðeins nær búknum hérna og aðeins nær honum hérna megin. Og svo kemur öngul sem sé augað á önglunum verið til þess að hún nærið ekki með skærunum hérna. Þá er aðferðin við það í rauninni að snúa þessu við sko. Það er að segja að fara með skærin hérna megin frá. Og það er hægt að gera það bara með því að klippa hana fríhendis líka. Ef við sjáum hvernig ég geri og hann sé í fókus það er bara að halda henni og fara með skærin hérna og vera þetta bara til kokki í þetta og treysta ykkur sjálfum til þess að klippa þetta vel og vandlega en alltaf þetta redda sér og þá eins og við sjáum og setjum við fluguna aftur í væsin svona og mér sýnist svona í fyrsta raunni þetta bara vera komið nánast en það má alltaf bæta úr það er að alltaf gera þetta aðeins betur svo eru hár hérna sem að fjæðu stilka sem standa hérna til hlýðar það má þeir mig að fara sko er hann að megni að þeim ekki allir samt og hérna þannig að þetta er svona eins og sé það er þessi vinna og ég nota, það er að segja sko viðmiði sem ég nota það er bara að leggja skærin hérna og ná í rauninni augað og klippa svona tólti út frá auganu og ef það er eitthvað sem ég er að gera vitlust þá bara skiljið í komment og hérna látum við vita því, ég er alltaf að læra líka alltaf að læra sko en þá er flugan langt bara í það komin að vera eins og þeim sáttir með hana og öll sátt sýnist mér. Ég ætla að láta þetta gott heita með krabbíma hans Kristjáns Gísla og nú bara að lakka fluguna, það er eina sem eftir að gera þá bregðum við lakki yfir hausinn á henni. Þetta er nýtt á 8 krók, nummer 8, til stór krókur, en líka ágætt að hafa þetta stórt þannig að sjá veist hvernig aðferðin er fyrir þetta. Glæsileg krafla, ég er alltaf að sáttu við þarna. Ég held að fiskurinn er í það líka. Þetta laga þetta svona almennilega, þannig að þetta verði til friðis. Þetta er sem sé aðferðin sem ég nota við að búa til kröflu og þið munið það að það er hægt að hnýta kröfluna á engrækju og hafa kúla á henni og gera hann að sem sílungarflugu líka, hún er núlega frábær þannig en kröflan er sem sé klár eftir Kristján og ég þakka ykkur kærlega fyrir áhorfið og byrðu ykkur að hérna, setja like á vídeo, deila vídeoinu og gera þess aðskunum þér á rásinni til að hjálpa okkur að stakka en þangað til næsta vídeo, byrðu heilsugur við sjáumst hress og kátt takk fyrir